jodi bhante boi tomare je mudur mudur dhormo hoda hoi dinei toma mon chitto bore huji guri dilo, tar se sot upodesh-ani monot ragei, achoron guri, palon guri, nirban labher hetu utponno hok. Se poredi mui tomare dhormo hoda hobar agedi, bego age ju janang Bhogoban Buddhore, se poredi ju janang dhormo ar songhore. Ei amone ju janang dui tin bar, podang gorong ebar dhormo hoda hobar. Suni thago bege mon di, ortho buji lo. Ortho ani buji pale tomar il obo. Sadhu, sadhu, sadhu. Hone il obo de? Mui jodi tha ja gobo hone il obo de? Angari jodi jama hon de, siyen il obo ni? Eh? Il no obo. Te pide laibo do. Ei je ekkan age dhormo hoda hobor agede. Buddhor hoda ekkan mane loder mui. Buddho hoda an olode hi? Jemon, manujassa pamattacārino taṇhā maddati malobha viya so phalavating phalasmiṃ vanasmiṃ vanaro. Ikke gurinei Buddho ek somoy dhormo hoda hoide ji, Jetobonot biharonot ta otte ai. Tahole se hodagano meaning-an hi ikkunu? Manujassa pamattacārino, manuj promottotar sohit, mane malobotar niyai, orthat ki trishna briddhi pai. Malobota ole turulotani honde ai. Turulota briddhi pai je ek hotta oleyo, bojor bojor bari bari birat oi jai se turulota ai. Ei sedokke trishnar karone manujor iye briddhi pai. Ei pranigunor ai, manuj ar promottotar karone ai, trishna briddhi pai. Manujassa pamattacārino taṇhā maddati malobha viya so phalavating phalasmiṃ vanasmiṃ vanaro. Tar mane jekke trishnar prerona, trishna bari jebo, sekke olode hi obo? Phol togiye bandorbo ei gajottun o gajot jenne phal mare, phal mari mari phol togai. Thik sedokke guri manucchuneyo, praniguneyo, sedokke guri ei jormottun o jormot guri guri bohut duk pan, phol togiye bandorbo dok. Tahole tumi hobor po, nade tumi upomagan bujila de hi, phol togiye bandorbo, phol togiye batte dinei je, te mane nitto ei gajottun o gajot phal mari mari berai. Ei trishnaneyo olode hi, pranigunore olode ei jormottun o jormot nitto par gorai. Jemon toma getibo, jemon mara, mojje, 7 din agedi. Te mojje asole siyan mojje noi. Tahole sanskar bodolle de. Dehoan bodibo bodolle de ematro. Tahole more hokke, tar jodi jormo bon oi, sekke more. Ar te jormo no obo ar. Emon Buddho mojje, ba purinirban jeye, te ar jormo no obo. Jara orohot gon, tara punojormo nei, te mojje. Hintu iyen olode sadharon prani je moron, asole ami mori, moron hoi, hintu asole bhabi do sele no moron. Iya bile bana sanskar bodolonne. Iya bo mile jinghanittun onyo jinghanit, ta dehoan bodolonne ai. Huro mojje, sagol ologoi, sagol mojje, huro ologoi, ba moj ologoi, ba guru ologoi, ba manuj ologoi, ba mile ologoi. Siyen olode sanskar bodolonne ai. Ei je. Tahole sanskar bodolon olode hi, ibe bile jormoan bon noi. Ekko olode hi, phol togiye bandorbo je trishnar preronai gore. Tahole siyen jinissan, ebo sanskar bodolona. Otte hi, obiddo trishna dui jormer karon. Jormo hole hobe hintu obossoi moron. Trishna nirod korle jormo nahi hoy, jormo na hole mrittu hobe na nischoi. Tahole tor jekke trishna bon obo, obidya no thebo, sekke jormo o nei. Jormo gorede honna, sanskar bodole dede honna, obidya trishnai. Obidya trishnai sanskar bodole de, ba hi obo, ei gajottun o gajot phal mara bade de, ba hi obo, nanan jagat bojoti sthapon guri de. Te siyen jodi tui bon goroj, obidya trishnai jodi tor nirod oi, bon oi, sekke jormo no obo ar. Te jormo no ole honna moribo ar? Jiyot jormo nei, siyot mittu nei. Jiyot jormo age, siyot mittu age. Tahole ikkunu amar hinade kortobbo, ami je baji agi, bekkune, icche ami noi, bhikkhu sramon noi, ba dayok dayika noi, bekkune jidukkun prani age, amar kortobbo hi? Ami jodi moronan hamona no guri, ami jodi moronanore gom no pei, ami moronan jodi mani no pari, sale hinade ami jormobo bondo guribar chesta guri. Jormobo bondo guribar chesta guri, aro jormo no thele ami mittu nei de siyen ami hobor pei. Tar pore ami jormobore bondo guribatte chesta guri. Te ikkunu Hi guri jinade bon guribong, se theory bo, se pottan, siyan do amattun jana tha puribo. He? Tahole siyan jana puribo. Ami hi guri amar jormobo bonno obong? Ami jodi hoi, "Ah, mo jormobo bonno odo, ekka gom olun." Siyan ole amar jormobo bonno obo ni? He? Mui dore din bana se hodan hoyo dilung, icchu hodan holung, onjone hala oi. Aro sik guri hone jormobo bonno obo noi. Bonno obode ekkan theory, ekkan pod age. Je pottanot judi gele, te sekke olode hi obo? Jormoan bon oi jebogoi. Tale se pottan hi? Siyen olode Arjo Ostangik Margo pot. Arjo Ostangik Margo pode adile jormo bon oi. Jormo bon ole sekke mittuan no tai ar. Tale Arjo Ostangik Margo hi? Siyen tomattun bujo puribo aro. Mane bujile no obo, siyen achoron gora puribo, siyen pala puribo. Tar pore te hi obo? Siyen hi obo? Puripunno obo. Tale se Arjo Ostangik Margo pot tole nole margo podo hoda hole do, ado hoi jai. Jemon sommuk dristi, sommuk dristi, sommuk songkolpo, sommuk bakko, sommuk kormo, sommuk ajib, sommuk byam, sommuk sriti, sommuk somadhi, ei attoan. Tale ekkan pot attobo dela, Arjo Ostangik Margo. Iyen olode soja nirban pot. Aro hatte, je adibo thatte. Je bile mui adi nw parim, motte suitable noi. Sedokken noi. Bekkun jiun nirban jatri, bekkun hinade ei Arjo Ostangik Margo pottan olode suitable. Bekkunotte upojogi. Bekkuno hinade bebohar joggo ba hi hobo, dharon joggo ba hi hobo, adibar sujog. Tale se Arjo Ostangik Margo moddhe agede hi? Bego agede sommuk dristi. Tale sommuk dristiyan hinade hi? Orthat sot dristi, sot chetona. Sot dristi, sot chetonare hoi sommuk dristi. Tale se sommuk dristi ole hi bujai? Tale sommuk dristi bujibatte olode ekkan gyan siyan olode. Ei ostomarge sommuk dristi progga name hoi, bojjhanga dhormo bishoy progga name hoi, omoho namete hoi kusuler mule, bhabonai somprogyan proggakei bole. Tale ostomargo moddhe, Arjo Ostangik Margo moddhe olode sommuk prodhan, iye sommuk prodhan otte sommuk dristi, progga ba gyan. Sotto bojjhangot agede olode dhormo bishoy, olode progga, tar pore bhabonat olode somprogyan, omoho olode omohottun mohona, siyen olode gyan. Tale gyan hi? Gyan hi? Gyan olode dukko, dukkoanore sini, dukkoanore buji, dukko somudoy pottanore sini buji, ba niroj sottoanore buji, hi dukko sari arjo sottore bujede uju guri hole male. Ei siyen hoide sommuk dristi. Tale te judi sei sari arjo sottore te judi no buji, hi obo, no jane je duk hi, duk somudoy hi, duk nirod hi, duk nirodor pottan hi. Te judi siyeni no buji, no sini, hobor no pai, te sibere hoide mittha dristi. Se olode ekkore gobir bhabe hole, iye guri hole ai. Tar pore aro judi hole, obo sommuk dristi, enade sommuk dristi hoda hole, hi obo, sotto hoda, sotto haman gorana sommuk dristi. Tale sei dukkanore ajol guri hole male, dukkanore janana. Ami olode dukkanore, ami do dukko sobdobo bekkune buji. Honna no buji hole duk hole male. Honna no buji hode san kuno guro guro. Jara manebot bocchon. He, tara bekkune ami se duk sobdobo buji. Kintu buji, kintu ugure ugure. Kintu duk ebong duk somudoy. Tale siyen hi dekken? Judi ami dukkan buji dong, ba dukkan dore dong, ba dukkan hinade siyen judi dore dong ai, sekke ami dukkan somudoy no gorlong, orthat dukkan utpotti guribar ham no gorlong, dukkan utpotti obar sinta no gorlong, dukkan utpotti obar ami ham no gorlong. Mane tridhare ami siyeni bon gorlong. Ami judi dukkan hamakkai dore dong ai, hintu olode ugure ugure. Hintu ami hono jone duk pebong, ei pa puribode, ba duk pebatte chesta hono jone no goron. Bekkune hi obo? Se dukkan tyag guri sukkan pebatte san. Kintu hoyekkani achoron olode, bebohar olode hi, mon manosikota olode hi, dukkan pebar bebosta, dukkan obar pebar, bhog guribar bebosta oi, siyeni goronde ai. Tahole hedokken guri goron? Jemon mui judi honge pukke oi, hi obo, dukkan te hene par, hene utponno gorer. Hintu judi oba ta duk sobdobo buji, te hi guri utponno gorer? Jemon Ponchosil no palar, tale siyot hi suk utponno otte? Je manuccho mod har, je manuccho hinade hani drug har, ba nesa drobbo di dur jiye je bektibo har, Tale se nisa drobbo hene tar hi suk utponno otte hode sang. Honna hobo se? Hono jone hoi no paribak, nesa drobbo hene hei suk utponno oye, dhon sompotti bacche, gyan buddhi bacche, man somman bacche, ebong hi, hi obo, bekkani mui puripunno oyong, goman mui puripunno oyong, mot hei ai, hani drug hei ai, nesa drobbo hei ai, bekkani puripunno gocchong, puripunno oyong, te hoda honna hoi paribo? Ebong hinade ei pittibi bugot honna hidano sakki di paribo? Mui dekkong sunyong, sen mot hene hei mui hi obo sugi oyong gurinei. Tahole ta mot har mane hi? Otoso ta duk sobdobo buji jo mot khai. Ei mottan to iri no pare. Eh? Tar pore edikke gurinei judi hole malen, tar pore ijje mot har, mije hoda hor, tok baji, para baji gorer, tar pore sanda guno bebisari gorer, sur dayet gorer, prani hotta gorer, ponchosil bongo gorer. Te sini tar suk utponno otte, tar hinadi se suk utponno no or do. Tale tui no or, siyot duk utponno or. Suk utponno no ole je duk utponno obo sini gurile. Tale tui sen dukkan sumudoy gorotte. Ta dukkan noi utpotti gorotte tui. Tale tui jiyan dukkan utpotti obo, se dukkanottun bagidar obo. Te se dukkane hi gore? Jemon, hi obo, luan, luanot jangar utponno oi. Hi, luan hubot, jangar hubottun utponno oi, hubot utponno oi hoide jangaran? Luanot utponno oi. Tale luanottun jangaran utponno oi, se jangarane hi? Luanore aro hai. Eh? Tale ami nije duk utponno guri, nije ami dukko, hinade dukko bagidar oi, nije dukkan bhog gore nijottun. Eh? Tale senotte ei se jinissanore bujona, pungano pungano rupe, duk hi, duk somudoy hi, duk nirod hi janana, ei siyen olode sommok dristi. Tale ami judi ikkuri ei hodagan judi hoi, tale honna sommok dristi hode? Ei iyot jidukkun upasok upasika agon, honna sommok dristi hoi paribo ikkunu? Dabi hole pariba ni ikkunu? Bele bhante mui do sommok dristi. Dabi hole pariba ni jode ja, hoi jode. Hi upasika no pariba? Bhante mui do sommok dristi. Ebele mui hinade, na, hi obo, honna paribo? Hono jone pattak noi. Aro hi? Hinade duk somudoy bekkune goronde. Duk oide hamani bekkune goronde. Uju guri hole ai de. Tahole tui se jinissan no bujor. Se jinissan tui hi obo, se duk somudoy ba dukkan tui no bujor. Ure ure hinade hole no obo siyen. Ekkore gobir bhabe giyane bujo puribo siyan. Tale se jinissan nei, tale hi tor sommok songkolpo nei? Ortat hi obo sot, hi obo protiggao nei tor? Sommok songkolpo nei. Karon gyan nei, hi obo sommok songkolpo nei siyot. Hi bile sommok songkolpo nei, mui goman gurim. Goman gora puribo de. Goman bad dim ebar. Goman no guri, iye, bojongan no gurim biya. Se hodagan ekdom hinade challenge janei, iye obo, honne hoi paribo? Hono jone hoi no paran siyen. Hitte onek jone jara hani drug han, tara onek sasti han, man ijjot jai, man somman jai, tenga poije sej oi, ghor duar sej oi. Tar pore onek hinade bongsodor hinade khandan hinade sej oi jan, hinade borbad jan. Tar pore bebisari sanda gurinei guri guri onek hinade gari guno ar diban, man somman ijjot tijjot jai. Ar siyeni diginei siyeni suninei honna gyan jageye hode? Onek jone tobu no goron na, onek jone sidikke noi na, ghotona gudi no jai na. Tahole sidikke guri ghotona gudi jai, hittey? Mui siyeni no gurim biya, iyen protigga guri no parong. Protigga oi no paron, protigga boddo oi no paron. Jemon mot piye udi, soddo oye bo, mer hele hotte iye ole yo je han mo. Hi hinade, buro, hi guro, hi hinade murubbi, hi leader, ikko bottomane do mileguneyo han, han de ar. Bujo, mile, iye hebar somoy jette ai. Iye bo, ei mod brandy hebar somoy jette ai. Hi? Iye bo hi honde siyen? Christian dhormot poile bojor bo hi honde? Hi? Christmas. O? Hinade Christmasot, hinade somoy ejer. Iye bo mod piyonor pala bo ai de. Naji naji beng badi bacche bacche hebar somoy jette ai de. Mane oi nijo dhormo no pale, poriye dhormo palebar somoy jette ai de. Siye mane de picnic, picnic, picnic. Nade iya ikko ama idu ikko buro bani manuj agede, siye hoide picnic bile hi bonobojon hana bile nadanni hana, gai gai dinei je hana goi, nadanni hana hoide siyen de. Hinade gorot ani hona bekkune po saba, Iya ba gor guri iya gorom sodosyo une bekkune hona gorot thele do je siyen. Ei abbare jene je ebo tui nadam hene seni olode. Tahole se jinissan tar judi sommok songkolpo thedo, ta ojjo ostangik margo pode judi adi do the, o mui siyan no gurim, no gurim de ar, ei hodan holun. Tar pore otoso ekkunu judi ami bejere sei, na de ami judi hoi, accha guro hone bej khan na guro hone bej khan mod? Bihar, rom, branji, honey drug, hune bej khan? 4-5 bojor, 7-8 bojor se guro hune bej khan? Na 20 bojor, 30 bojor, 40 bojor, 50 bojor oye morottune bej khan mod? Drug, ei abo bihar, honna bej gore, na de deng baji eni honna bej gore? Hintu guro hune deng baji goron thik age, hintu se ma pap noi tara ini. Hintu buro hune je deng baji ani goron, siyeni bekkani pap oide ham bebohar ani tara ini. Tahole tui siyeni goron mane hi? Tui jonmo anore welcome janotte. Uju guri hole. Tui siyeni goror mane sei pap kormo goror mane tui jonmo anore welcome goror. Tahole jonmo anore tui welcome jekke janebe ebo thoi tui. Jekke ebo sekke tui jonmo obe aro muribi. Tahole tui hono moronan mani paror sale, senne ole. Aro tui jonmo anore welcome janor. Tor moronanore tottun mani poribo. Kintu mule hinade manuccho mollo, gedibo mollo ai. Hon guri sok hinade abile he hanor, buk sabere sabere hanor. Tar pore hobal bine bine habor. Ikko nadin mui hinade, na oro okto nadin muri gelo, nade gabucche puji muri gelak. Tor hottoman duk, honna mani paribo, honna suge thei pare, honna anondo pai, se hinade seni guri muri gele. Ekjoneyo anondo pebar nei siyot, hintu anondo no pele hi guriba? Huji no pele hi guriba sekkene? To already se welcome jani oi. Nadinno morok, jibo morok, mokko morok, nekko morok, bap ma muri jadok. To already sini, se mittu anore tui welcome jani oi. Iya, jonmo anore jani oi, mittu anore tui jani oi welcome. He? A hitte? Jonmo oide haman gocchoj. He? Jonmo oide haman gocchoj, jonmo oi oi, te lagot pele. তৃষ্ণা নিরোধ করলে জন্ম নাই হয়, জন্ম না হলে মৃত্যু হবে না নিশ্চয়। Trishna nirod ole jonmo no obo ar, jonmo no ole te mittu an hobo. Ei, nottole ikko olode jonmo oide hamani bon gora puribo de. Uju guri hole ai. Jonmo oide hamani bon gora puribo de. Har bekkunor. Tumi hoi paro, "Bhante, a tui amare hor. A tui bon guribe na no guribe jonmo oide hamani?" Mottuno bon gora puribo. Bekkunottun bon gora puribo, uju guri hole male nai. Tale, ei sekke de sini lak noi ebong ai de. Atte.